Kong Rongpi APHLC NGO along kedun ke Langpher APHLC aphan thangka nohok ave. KAAC CEM pen rat atum chingki chingvai amei along Jongphar Timung arong along mesen pen kapachunpon. Langpher ahavar along ingdeng 12 Karbi Jutang Raikom Amei thihek pen KJR amahang kethek arni Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam along katalonpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Arkoi niphai 31 arni Langpher APHLC atum pen pherangke amei kangni. Bangso along Kong Rongpi APHLC IAS retire J.I. Kathar kejapon along chi-odunsi NGO APHLC along dunjui pusitame Langpher APHLC aphan thangka nohok ave. Athe Kong Rongpi a-ot adur ke Langpher APHLC arat atum chini pame. Bonta NGO APHLC atum APHLC IAS retire J.I. Kathar kejapon atum aphan kalili kalanglang alam karbokpon thapret aputhak APHLC Langpher CC committee pen pinremponlo. Di mate kethanji mate rat aphan pachini kangtung abang lalo. Alangli kedamtang non hejong APHLC aphan ke-o kangpu mate akehai Sir J.I. Kathar APHLC keja along ke-o kang pen akaprek NGO party along kedun abang ke nelitum Langpher arat thangka nohok ta ave. Athe pi apot ma pulote alangliphan a-character ke hon itum aphrang kecheng pen ta chini. Lasi laso ajoksi non pini Langpher arat lapen Langpher along keklem abangphu APHLC along kachepaduk abangphu ta nami dam katlo damlo melo pusi pulo. Lasi nelitum ta alangliphan thang pudun thai ave, alangli damlo melo. Sitame non kenangsot neli kipu kangtung abang ke alangli haladak NGO same APHLC along chepa-okdet aphi alanglitum keklemthu abang ke akehai Sir J.I. Kathar aphan lapen ladak APHLC along kedo-an a-leadership atum aphan kalili kalanglang a-allegation lahai aron re ahormu akoi kipitap laso aputhak si neli abang ke alangli akehai Kong Rongpi aphan pinremlo. Athe pi apot ma pulo tangte pini la NGO APHLC keseng ke alangtum kachipu ke Autonomous State Hemprek aphan pusi pu. Anta non ketheklong, non kachechar dam mate rat atum ketheklong abang ke only la APHLC Sir J.I. Kathar aphan nangka-attack dun. Lasi alanglitum klem thekchot. Athe jok ta theklonglo, non malom social media along theklonglo. Alanglitum non Karbi angbong mate tribal angbong kesung thektik lapuson apor ahutsi alanglitum abang ke tribal angbongsi kapacharvoi mate tribal akhei angbongsi ron thama kevanji aphansi alanglitum ke non bor-ibom. Bangso along Rita Kramsapi ta APHLC IAS retire J.I. Kathar kejapon along kedo ahut ke longri lapen khei cheraikom nangji pusi rat atum aphan thanpon. Bonta non ke Rita Kramsapi ta tangka ajoine khei lapen longri aputhak chi-o tekang buksi APHLC NGO along chepa-okdunthu ronglo puta Langpher APH aphan pachinipon. Hangjo hanghai kalima. Kipudun thangthung inut Sangpi Rita Kramsapi alangli ke APHLC Central Committee along kedamtang Women Wing along Secretary lo. Sitame alangli kedamtang ke khei kesung along ahokpet asong japi pusi chepaklanglo. Laso ajok alangli sorlo atum aphan tame penang an awareness pilo along along amei along tame. Sopinso atum kachesong along sorlo ta chesong nangji, sorlo ta jakong horang pidun nangji pusi alangli penang an Women Wing atum aphan angkangpi la Karbi Anglong pen ho Dima Hasao arat aphan tame lapusonsi thanbomlo. Ta pini arni ke, kethek amthulong abang ke alangli tangka aphan chot. Pi apot ma pulo tangte alangli labangso party khei kesung thektik apor ahut lapuson ke chesong plengple lang, chesongbom ahutsi alangli o kangbu, lasi lake neli alangli tangka ajoinesi labangso party along ke-o kang pusi neli ke akoi pinangkokpo. Athema alangli non hejong media along chepaklanglo, neli president nangpipedet pu. Ladak ke khei kachesong along ke arpu le kethe mena kali. Lasi alangli ke non abang ke athe ave-ongsi athe kabonai tap, athe kiri ichot. Lasi ahokpet abang ke la alangli tangka ajoinesi kedun. Karbi Anglong arat atum kesung keboi aputhak kachini pameji aphan KAAC atum pen patirpi ponsi prekjam MAC constituency along KAAC CEM pen rat atum kachingki kachingvai amei pado ponbom asonsi kedamtang Arkoi niphai 31 arni ta lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Bornirja Jonghar Timung arong along CEM pen rat atum chingki chingvai amei paman pon. Labangso atovar aphan nangpapleng pirekpo pusi nelitum Rochana Song pen nangliphan choningrilo. Lapen sir, isi abangke nelitum pachusame nangliphan memorandum nangpidunlo. Line road, Bornirja along dak kekim ponji aphan nelitum. Along le do, along le do. Along le do, sir. Oh, to, bori pon pon. Chorpa pi do, sir, last time. Lapen sir, isi lalo, nelitum inglong chodora nak network connectivity abang isi na tare. Pachu extra mi nangli vanglo sir, hadak network amatsi ave, lake nangli theklonglo sir. Lasi bangso network aphan sale pachu kaprapji aphansi. Dilip. Dilip Terang alo. Ibu, lapen isi longnam kachethang plut, ladak, Upper Deopani along Dengja, pulo. Lake kadokave nelitum chinilo, sir, lap alangliphan sitame, ili nanglitum, Karbi Anglong Autonomous Council pen Dengja aphan sitame, isi ningkan isi pen sitame, isi budget fund piponlo pulo tangte, alangli sitame, isi akurusar aman peng pen doji pusi nelitum Rochana Song pen matha ponlo, sir. School aphan nangli havar sai do pulote nelitum aphan nanglang piponpo pusi nelitum Rochana Song pen nangliphan suri suri akardom pi pajirsi neli lamthe ri piponlo, sir. Program la support ke a booklet tiyarji. Halaso booklet ateng pensi mo het Surjya Rongphar ke tharang song si nelitum ako District Planning Board along nelitum chingvai ponpo. Kopipi asai angdeng si keklem ponji ma, barat akemang kopi ma, hala kapachunji aphan nelitum keklem ponji aphansi bori ponpo. Kok paideo, ki ase? School dak PWD highway pen do, laso dak prai osomar atum barikha lote, barikha chala lote, kedam kevang kasik. Kaya tokjir, tok. 0.5 kilometer ason do, lasi tokjir sita dolo, pik-etlo sir. Lalo, lalo. Nelitum dak ke Karbi Anglong along kethom si nelitum district hangbom, Howraghat district, Bokajan district, la hini a district nelitum state government pen nelitum hangbomlo, chingkibomlo lapen ke officially ta nelitum isi along cheperai si state government aphan pi-etlo. Lapen Chief Minister aphan choningribomlo je Bokajan lapen Howraghat district ka-declare ji abang ke alangliphan choningrilo, alang pen non a Chief Minister abang ke Bokajan abang alangli dak Karbi Anglong meeting abang te Bokajan district ka-declare ji abang si aning hanglo. La dolo. Laso kachethan kachingvai ameipi along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, EM Madhuram Lekthe, EM Madhurya Dikhel Phukan, MAC Kadom Terangpi atum pen chenglok, MAC Board Chairman, VDC Chairman, SGB, GB, manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pido. সমান্তৰাল হিচাপে আমি CEM ইণ্টাৰেকশ্যনৰ কাৰ্যসূচীটো আমি লোৱা হৈছে। CEM ইণ্টাৰেকশ্যনটো হৈছে ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত ৰাইজৰ পৰা আমি এপ্লিকেশ্যনবিলাক লৈছোঁ আৰু ৰাইজৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ কি কি অভাৱ অভিযোগ, সেই গোটেইখিনি ৰাইজৰ মনৰ কথা ক'ব পাৰিব। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি অফিচাৰ্ছ আছে, যিমানখিনি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ DDOs আছে, তেওঁলোকৰ লগত লৈ আহিছে, district commissioner, DC, লগতে ইয়াৰ SP, superintendent of পুলিচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান অফিচাৰ্ছবিলাক আছে, তেওঁলোকৰ নোট লৈছে, ৰাইজৰ যিবিলাকৰ অৱগত কৰিছে, ৰাইজৰ যিবিলাকৰ অভাৱ অভিযোগবিলাক, তেওঁৰ মনত কথা যিবিলাক এপ্লিকেশ্যন দিয়া হৈছে, সেই গোটেইখিনি আমি একচেপ্ট কৰিছোঁ। আৰু প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত যিবিলাকৰ এপ্লিকেশ্যনবিলাকৰ আৰু এপ্লিকেশ্যন নিদিলেও যিবিলাকৰ ৰেকৰ্ডিং আমি কৰি আছোঁ, লিখি আছে, ইয়াত ছেক্ৰেটাৰীবিলাকৰ লিখি আছে, তেওঁলোকৰ নোট কৰি আছে, সেই মাইনটছবিলাক লগত একেলগে আমি আকৌ এটা এটা সমষ্টিত বুকলেট এটা বনাম যে ৰাইজে কি কি এপ্লিকেশ্যন দিয়া হৈছে, ৰাইজে কি কি আঁচনিবিলাকৰ ডিমাণ্ড কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি আমি এটা বুকলেট বনাম। প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিৰ এটা বুকলেট বনাব আৰু সেই যিবিলাকৰ ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক যিটো দিয়া হৈছে, মেমৰেণ্ডাম আকাৰে দিয়া হৈছে আৰু মনত কথা কৈছে, তেওঁলোকৰ পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্লেনিং বৰ্ডৰ আমি সেইটো পাছ কৰিম। পাছ কৰাৰ পিছত আমি গোটেইখিনি আঁচনি আকৌ আমি একেলগে টেণ্ডাৰ কৰিম। তাৰপিছত আকৌ আমি আপোনালোককো মাতিম, ৰাইজকো মাতিম, আমি এতিয়া আধাৰশিলা স্থাপন কৰিম। আৰু এটা বছৰৰ ভিতৰত সেই যিমানখিনি টেণ্ডাৰ কল কৰিছে, সেইটো আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত সেই গোটেইখিনি কামবিলাকক আপুনি সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ছাৰ, যিহেতু দেখিছে যে পট্টা দিছে। পট্টাও বিনামূলীয়া আমি পট্টা দিছো। কিন্তু অজনজাতীয় লোকসকলক দিব, সকলোকে দিব। আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। যিবিলাক ইয়াৰ স্থানীয় বাসিন্দা, ইয়াৰ আগৰ পৰা আছে, এতিয়াও আছে, ভৱিষ্যত যিবিলাক আছে, কিন্তু যিবিলাকৰ মণিপুৰৰ পৰা নতুনকৈ আহিব কুকিবিলাক, মণিপুৰৰ পৰা নতুনকৈ অহা মানুহবিলাকক আমি বা বেলেগ বেলেগৰ ৰাজ্যৰ পৰা নতুনকৈ আহিব, তেওঁলোকক আমি পট্টা দিয়া নহ'ব। কিন্তু আপোনালোকে যিটো আছে, আমিও আছো, আগৰ পৰা যিটো আছে, এতিয়াও থাকিব, ভৱিষ্যতত থাকিব। কিবা চন ধাৰ্য কৰিছে নেকি কাউন্সিলে যে ইমান চনৰ আগত থকা মানুহখিনি? তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ আগৰ পৰা আছে বুলি কৈছো, যিবিলাক আগৰ পৰা আছে, ইয়াতে আছে, স্থানীয় যিবিলাক আছে, তেওঁলোকৰ সকলো সুবিধা পাব। Langpher ahavar along ingdeng 12 Karbi Jutang Raikom Amei thihek pen KJR amahang kethek arni Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam along katalon pon. Adap porphai 9 apor malom pen pangcheng ponsi Karbi Jutang Raikom Amei tiripi amei ameiphu Khoyasing Terang arideng pen lama ingthur ponsi ningkan isek apharman than thili kachepame asai dengponlo. Labangso athan thili karkli pon vomut vokan ta mesen pusi kurusar atum pen than nangpachini pon. Bangso along KAAC EM Kache Rongpipi arideng pen Karbi Jutang Raikom Amei a-calendar setame ingpu ponthu. Labangso cho-arkli chophejo adhorom ilitum a-constitution along padonangji pu akemang pensi sengponlo. Lapen ilitum ta emethang adhorom angthek constitution along tokpon petik ke sangsi. Lapen te KAAC CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan setame un-an nangkacherapdunji aphansi Karbi Jutang Raikom Amei tiripi amei anparta Langpher ahavar amei along chunbang Rubising Tokbi atum pen pachini pon. Choro iklo nanglitum media atum aphanta. Athema pini ladak ningkan isek pen Karbi Raikom Amei laso kebipon along abangke kadokave ili non Karbi Jutang laso Raikom Amei atum aphan neli ahin pen choro iklo. Athema itum lahai Karbi karkli kephejo punoi ajat ajutang pusitame itum ladak cheraidun pame nangji. Athema non ove kimi atum abang lahai alam aputhak chini pame nangji. Lasi laso Karbi Raikom atum alang alanglitum aphan jongsi itum pachinine kosonsi Karbi aron barim lahai Karbi keplang, lahai koson pensi keplang ma, koson ma lahai abang itum pachinine pulo tangte, athema non ove kimi atum ke konama kejoi, laso nasi kedamsi ke-ong. Lasi itum Karbi Jutang Amei pen alanglitum aphan neli choningri iklo, ladak ilitum Karbi kadokave ove kimi atum aphan, non kethurmi ove kimi atum alanglitum itum Karbi Jutang laso Raikom aphi aron barim laso kerai nangji, kosonson si kerai nangji, keklem nangji ma lahai abang chini asonte mesen dip. Lasi neli alanglitum aphan choningrilo, ili Karbi ajutang an ke itum akhei, Karbi akhei pu itum kechipuji aphan laso abang alanglitum abang non laso a-Raikom Amei pen pachini ponpo pusi alanglitum aphan choningrisi neli lam telasi. Itum kemang abang ke lalo, ilitum karkli adhorom pu abangke hongbidhan along avelang. Lasi karkli adhorom pu arnisi hongbidhan papass ji aphan bang ason la Christian atum ason, mane la Sikh atum ason, lason thakthak nelitum ta do nangji pu laso kemang dak pen kecheng lasi non le un-e sita mo ajur keding unji mene pusi nelitum kadokave karkli adhorom atum an aphan nelitum choningrilo lapen cherap nang pulo. Lasi nelitum akemang do, nelitum ta bang ason thakthak la ba adhorom kaprek atum ason thakthak nelitum ta kosonlo la hostel, kadokave a-facility ta nangji pu nelitum ta hangbom lahai ta nangji mara karkli adhorom atum lo charli thekthe pinpin asomar aphan ta nelitum kepangrumji lahan aphan lahai ta dolo. Anpen laso adhorom abangke non abangke ningduk meme, ningduk meme asonlo, alang akaprek a-religion atum abangke Christian pu chitoklong, form pirthe kaphilap long ta. Mane itum Sikh chitoklong, mane itum Hindu chitoklong, tame nelitum Hindu kali, karkli adhorom lasi haladak hongbidhan along arnisi pass vek nangji, pen la form along punoi nohok school, college along tame Hindu lason bang chitoklong ason itum ta karkli adhorom pu chitoklong nangji pusi nelitum akemang lalo. Lasi nelitum ke vangbom vangbom pen pining an ke ingdeng 12 lo. Lasi pining abangke ajur pathe-oji dak asap o chepar ju chatji pu ya lahai ta min nelitum ladak lammet amei ta dokok ladak kadokave aphan ta chinghon nangkok amatsi nelitum abangke asap u hisap si pining bilo ta moning abangke ako dothulang nelitum moning abangke pathe hoi hoi je sa oke. Lasi kadokave dak tebok terai atum aphan ta cheparju pamepo, klemthu pamepo, nelitum akemang lalo pen. Mane bang anim dunjui. Christian atum kosonsi aron ki, aron, itum aron along vangji pulote itum cherapdunpo labangke kangthum karni lason ta doji mane, kumane gurja along dunjui pusitame nelitum ako la Hemphu Mukrang pen hur matha thusi nelitum kai ateng paduthi lahai aphansi nelitum akemang lalo. Lasi pirthe longle sini longle tik abangke laso anim abang dover nangji, vir rangrang lo non lasi ekso kepa la Karbi atum kopima hako ahut lun ati ot barim punoi, chenglok chengthip punoi, kacharhe punoi, lahai ta nelitum, lahai kangthur ponji ta nelitum chingvai bom dolo, anpen nelitum le bisu pangri lo la adam asar kangthur ni ta dopik, aphu dengthur thelang, ho asupo dengthur thelang, asu kan anihu kachiri lahai kasiksak dopik, lasi lahai atum aphan koson pensi la mane mane kachepangriji pulote nelitum ahin pen kerapji doji lasi lahai non chingvai bom, chingsai bom lasi akehai Doctor Tuliram Ronghang EM sir aphan ta nelitum choningri ke lalo, nelitum ta aphan ta Karbi, Karkli anim atum aphan ta la hostel a system abang nangpi nangpo, nelitum ladak kacharli thekthe atok anu atum dopik lang lahai atum aphan kepaphrang ponji aphan ta nelitum akemang do lasi nelitum kachini an akemang alam ke lapu-ansi neli ahin pen ke pachini cholo, kardom. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.